Kisianni aamma malunnarpoq Arctic Winter Gameseqartarnerani nunat allat illup iluani arsaannermi assut siuariartortut kalaallit unammillerneqarnerat siornatigumut sanalliullugu sakkortunerujussuanngorpoq. Aamma finalini marlunni takoriikkatsinni takuarput qanoq kalaallit unammillerneqartigisut. Taanna aamma ilinniutitut kalaallit arsartuisa atorluarsinnaavaat taama ilungersortinneqartigalutik unammisaqattaarnertik. Ajorsarnerup immaqa ugguarnertaa qaangiineriarunikku unamminermi pisimasut eqqarsaatigileriarunikkit arlaatigut ilikkarfigisimassaaginnarsivaat uani sapaatip akunnerani unammersuaqataanertik. Alaskamiut periarfissarsingaatsiaraluarput. Arsaq inissilluarpallaannginnamiuk. Alexander Otsip. Takusinnaasattut Alberta soorlu arsarneq aqunniarneq isikka massakkumut. Alaskamiut tunuarsimaarnerulaartut. Aamma isertigalluinnaqqissaarpaa Alberta Northiminngaanneersup Jamie Gomery. Aatsaannguaq unamminerni siuliini marlunni kalaallit arsaqataammata Nuummi Illorsuaq Timersortarfik nippassimaarluarfiungaatsiarami maannakkut unamminerup tullissaani immaqa piareersaataa unammisut Iggiartik qasuersaartilaarallarpaat, isiginnaartut Iggiartik qasuersaartilaarallarpaat. Aamma imaannaassagunanngilaq sungiusaasuulluni timersortarfik inunnik ulikkaavissoq nilliasut nipiliortullu akornanni arsartunut ilisimatitsissutinik apuussiniarneq aamma imaannaasarunanngilaq. Tassa una nukarliit nukappissat finalinngilaat træneri Ole Martinsen oqaluunnerani pissangarpaseqataasukassaavoq. Sajuttuinnaarunarporluunniit. Aap, tassa aamma ukua nukappiaqqat nukarliit finaleriitsiartut kanunga ammukaammata kalaallit Alaskarmiut sungiusaasuat oqaloqatigiartupallalaarakku Gary Leonard tassani Alaskarmiut sungiusaasuusoq. Taanna oqarpoq siullermik kalaallinut unamminerminni avataaninngaanniit arsartuni oqaluullugit aqunniarpallaartoorsimallugit taamaalilluni arsartut nammineersinnaanerat killilersimaarpallaarsimallugu imminut nammineq taanna kukkussutigisimallugu sungiusaasup oqaatigivaa. Taavalu ullumikkut unamminermi arsartuni oqarfigisimavai namminneq arsarsinnaassusertik atorlugu arsaatissasut taavalu aamma kalaallit qanittuararsuullugit assersornissaat unammineq sioqqullugu isumaqatigiissutigereersimavaat. Tassa sungiusaasup taassuma oqarneratut kalaallit inissaqartippallaaraanni arsallaqqeqigamik ajugaaffigiuminaattorujussuussasut. Taannalu oqaatigisariaqarparput taktikkiat iluatsippoq Alaskarmiut. Suu. Arsaq animmat Alaskarmiut arsamik aallartitsisussanngorput. Minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut Alberta North isertitsipallakkami tamatuma kingorna målinut qaninngorpallaarunnaarput uku unammisut. Tassa ukiut ingerlaneranni Arctic Winter Gameseqartarnerani nunarput sinnerlugu Amerikap nunagittaata avannaani unammersuarnerni peqataasarnikut arlalissuit ullumikkut nunarput sinnerlugu inersimasuni nunanut allanut unammisartuupput. Arctic Winter Games naammassinera uniffigiinnarnagu sungiusarnermik aallusseqqittut taakku maannakkut nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuupput. Neriunarpoq uku inuusuttuaqqat aamma ajunngivissumik uani sapaatip akunnerani takutitsisareernata sungiusarnertik aallutiinnarunikku uku aamma maannakkut nunanut allanut unammisartuusut ukialuit qaangiuppata ilai taarseqarneqarlutik aallartittussaassammata sunaluunniit taama killeqartarmat taamaattumik sungiusarluaannarunik kinguariit tullii nangitsisussat pikkorissut suli arlalissuit pigineqarput. Ippata Naersermiut arsaq assersorluaannarpaat animmallu maannakkut. Målimiit aallartippaat. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Bailey Ricard. Målimiittuat assut siumut miloriussillaqqikkamik Taylor McDonald Alberta Northiminngaanneersoq taavungangaatsiarsuaq tunniussisarpoq. Alberta Northermiut assut tikissipallattaqattaarlutik Alaska eqqissitinnaveersaartupilussuugaat aatsaannguaq aamma målmandi tikipallallugu tunniusseriarniarnerani akornusersorluaramikku arsaq tigupallakkaluarpaat. Ukua maluginiarlugit ukua nunani ukua avataaninngaanneersut imatut immikkut qanormaa aqutsisumik soqarpallaanngitsut. Imminnut tamarmik ikioqatigiillutik isumalluuteqarpallaaratik. Ai, isertigiilluinnaqqissaarpaa. Uani aamma sakkortunaallatsialaaramiuk. Alberta North assut målinut, Alaska målinut qaninngooqattaarnipilussuuvoq. Målmandi tunniutipallattariaqaramiuk minutsit sekundit sisamat ingerlannginneranni. Tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Kisianni tassa takusinnaavarput Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi issiaviusinnaasut amarluinnarmik inoqarput. Målit tunuata tungaanni issiallutik isiginnaartorpassuupput. Isiginnaartut soorlu pausilaartut. Suu, nipaarsaalaarallarput. Qularnanngilaq unamminermi tulliani nippassimaarluarumaartunaasiit. Suu. Assut isiginnaartuninngaanniit nunarput sinnerlugu unammisut tapersersorluarneqarput. Isiginnaartut nilliallutik assorsuaq qiimmassaalluaqattaarput. Suu. Timersuutini assigiinngitsuni arsaannerinnarmiunngitsoq. Ima eqqaalaarniarlugu una kampini ukunani siullerni arsartoqaqattaarnerani isiginnaartut ukua avataaninngaanneersut arlaanni iliuuseqaraangata taamaaliortaraluarami taava aaqqissuisuninngaanniit piumasarineqarami oqalu. Takutitsilluarnissaq pillugu tamakkua pinaveersaarteqqullugit. Aamma taava isumaqarpunga taava ajunngilluinnartuusoq. Tassa aamma una inuusuttuaqqat unammersuarnerigamikku allaavoq. Suu. Inersimasut unammersuarneranni isiginnaartuninngaanniit. Suu. Periuserineqartartut. Aamma Arctic Winter Gamesip anersaaralluinnaramiuk timersortartorpalaartumik takutitsinissaq. Suu. Unnugu takujumaarparput tassa Arctic Winter Gamesip taanna anersaava timersortartorpalaartumik pinissaq nersornaatitaqarpoq, Hudson Trophy-mik taanna taaguuteqarpoq, nuna sorleq timersuutini assigiinngitsuni timersortartorpalaarnerpaamik pissusilersorsimanersoq tassannga tunineqartarpoq. Sungiusaasut, dommerit, allallu aqutseqataasut taasinerit nunat tamalaani Arctic Winter Gamesip ataatsimiititaliani tunniunneqartarput, taavalu taassuma kingorna kikkut amerlanerpaanik taaneqarsimanersut najoqqutaralugu Hudson Trophy tunniunneqartarluni. Alberta North frisparkertussanngorpoq, minutsit 13-ingajaat ingerlareersut, singernermigut ippigisaqatsiarmat. Alberta Northiminngaanneersut målinittuat Taylor McDonald. Sungiusaasuata dommilaarallarpaa, suli takanna tusiappoq, kisianni aamma takusinnaasarput malillugu målmandimut paarlatsissamaateqarpasinngilaq. Nalunaaqutaq una aallartinneqanngissoralugu Joshua Poulsen siggaraluartoq. Tassa illorsuarmi maani nalunaaqutarsuaq minutsit 12 qangeraagami unittarami, taamaalilluni nalunaaqutaq aallartinneqarsimanngissoralugu Joshua Poulsen siggaraluarpoq, kisianni una nalunaaqutarsuaq nivingasoq aallanngikkaluartoq, dommerbordiminngaanniit nalunaaqutaq ingerlaqqippoq. Aamma unamminerpaalukasinngoramikkit dommerit aqutsisuuffigalugit taamatut nalunngivikkaluarlugu qanoq pisoqartoq taama. Aap. Pisoqarnera tupinnanngilaq. Klinik tacklingimik taassagaat atorlugu asseriartoqarmat frisparkertitsisoqassaaq, uani futsalimi taanna atortuunngimmat. Amerikap nunavittaata avannaani illup iluani arsaateriaatsip ilaanni natermi sisuujutigaluni qallunaatut klinik tacklingimik taassagaat atortarpaat, atorsinnaatitaapput. Taamaattumik ilaannikkut futsalimi malittarisassat allaanerummata taama pisoqariasaartarpoq. Unammisut naligiitsilerlugit Alaskaminngaanneersut isertitsipput. Tatum Willis isertitsisoralugu minutsit 14-inngulivillullu unammisut naligiitsilerlugit isertitsivoq. Assut naligiipput. Suu. Imatut. Unamminerup aallartinnerani Alberta Northiminngaanneersut tungujortunik kiatillit Alaskap måliinut qaninngornipilussuugaluaramik, kisianni unammineq ingerlatillugu Alaska qanilliartoruusaarluni pilluni minutsi ataasiinnaartorluunniit muminnissamut isertitartik siulleq isertippaat. Alberta Northiminngaanneersut minutsi ataaseq sinnilaaginnarlugu ingerlareersut isertitsipput. Takannalu tassa aaqqissuisuninngaanniit piareersimatitsisoqarpoq ikiueqqaarnermik isumaginnittussanik, pikkorissartitsisoqarnikuuvoq ilai uummammik unittoortoqassagaluarpat, timersortartuinnaanngitsut aamma isiginnaarajut eqqarsaatigalugit uummammik aallartitsissummik atuisinnaanermut pikkorissartoqarnikuuvoq, taavalu ilai aamma sivisunerulaamik ikiueqqaarnermik pikkorissartinneqarnikuupput ajoqusertoqassappat ikiuisinnaasunngorlugit, ikiueqqaartussattullu piareersimatinneqartut ilaata Alaskamiut målimiittuat muminnissaq sioqqullugu singernermigut annerluni tusialernikoq singerneranut nillusaatissaanik takanna pajuppaa, takannalu tassa natermi issialluni singernini nillusarujoorpaa. Iluatigut aanaarluni imaluunniit iminittoorluni pullalersoornissaa pinaveersimatinniarlugu takanna singernera nillusarneqarpoq. Alberta Narsarmiut ingerlanertik ajorivallaarsimagunannginnamikku sivikitsuinnarmik oqaloqatigeereerlutik takanna piareeriartorput. Alaskaminngaanneersut sivisunerulaartumik oqaloqatigiittut. Qilanaarisimasaq ukiut marluk kingulliit immaqaluunniit sivisunerusumik Arctic Winter Games 2016 piareersarfigineqarnikuuvoq timersuutini assigiinngitsuni ataatsimiititaliat unamminerit tulleriinnilersorlugit kikkullu ikiuukkumaarnersut aaqqissuullugit piareersaateqarnikuupput. Iluatsilluartumik illup iluanut arsaannerit naammassiartorput. Unamminertai taakku eqqarsaatigalugit iluatsilluartumik naammassiartorput, naak uatsinni immaqa kissaatigineqarnerugaluartoq. Kuultit marluk ullumi finalini marlunni siullerni kalaallit peqataaffigisaanni anguneqarsimanissaat kissaatiginarsimagaluaqisoq, sulimi ataasiarlutik kalaallit aamma finalertussaapput. Minutsit 14 kingulliit aallartissallugit takanna piareerput. Tamarmik ajunngivissumik arsaatillaqqipput, imatut pikkorissumik immikkuullarissortaqanngikkaluarlutik iligiittut suleqatigiinnermikkut tamarmik finale anguaat, uku Alberta Northiminngaanneersut tungujortunik kiatillit aamma Alaskaminngaanneersut. Holditut ikioqatigiillaqqipput. Arsaq sinaata tungaaninngaanniit aallartinneqassaaq. Alaskaminngaanneersut maannakkut arsamik aallartitsipput. Muminnissaq sioqqullugu pisutut Alberta Northiminngaanneersut unamminerup aallartinnerani Alaskap målinut qaninngorniarnipilussuupput. Muminnissarli sioqqullugu minutsit ingerlatillugit Alaska Alberta Northip målinut qanilliartornerusinnarluni mumiliivillutik 1-1-imut nalingilernikuupput. Sinaatungaatigut arsaq anigaanni pingaartumik isiginnaartut nalaatigut, natermut qaninnerni issiavinni isiginnaartunut qanittuararsuusarmat ilaannikkut arsap aallartinniarnerani akunnattuullatsialaartarput unammisuusut. Aamma natikkut issiaviit tungaanut ingerlaartoqartillugu akunnattuulaarsinnaasarput, tassalu arsaq anereeraangat arsap aallarteqqinnissaanut sekundit pingasuinnaat piffissaralugit. Kisianni taanna allanngortikkuminaappoq, una illorsuaq timersortarfik taamatut sanaajuvoq. Alaska arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Ukua arsaleriaatsit futsalimi maluginiarpara Alaskarmiuunerusut, soorlu undersidemi arsaq tigusarnera uani futsalimi pingaarutilerujuk taanna atornerugaat. Aamma Alaskaannaanngilaq. Tassa tamakkua pingaarutillit futsalimi, qanormaa, qanoq taasarpaat? Arsaleriaatsit. Arsaleriaatsit tassa taakku angutsipajaalereersimapput imaattoq Alaskakkunnut tamakkununnga allanut. Aamma tassa futsali siaruakkiartupallattorujussuugami nunarsuarmi. Suu. Alaskarmiut maannakkut periarfissarsiorput. Qanorpiaq pisoqarsimanerpoq. Isiginnaartuninngaanniit una assiliisaqartarunarami. Aa, qaammaallaasoq. Qaammaallat. Taanna pequneqanngitsoq. Alberta North periarfissarsiorpoq. Aamma unamminerit arsalialukasiit futsalimi unammisaqattaarnerat sapaammi aallartereerput. Sapaatip akunnerata ingerlanerani unamminerit arlallit aqqusaareernikuugamikkit ullumikkut unamminerni kingullerni qasulerneq nalunniutilersimassappat taanna tupinnanngilaq. Målip tungaaninngaanniit arsamik aallartitseqqitsinneqarput Albertaminngaanneersut. Noah, Arctic Winter Games 2004. Sumiippamma? Imaattumi, Albertami. Aa, aa. Arsaattanut taamani malinnaaviuk? Suu, tassa tamatigut malinnaaffigillattaasarpakka. Arsaattut. Taamani eqqaamaniarpara taamani Albertami tassani-oqqooqaaq arsaaffiat assut, imaat, tassaniunnguatsiarpoq arsaaffigisaat skuutertarfissuaq natersuarmik qalliinnarlugu arsaaffigigamikku assorujuk taamanikkut anersaartorniarnikkut ilungersunartikkaat eqqaamaniarpara. Aa. Ivingaaraasatut isikkunitsillugu natersuarmik qalliinnariarlugu arsaaffigitikkamikku taavalu taanna natersuaq pujoralatserusorujussuulluni taamaalilluni taanna arsaaffik sungiukkuminaatsinneqartorujussuuvoq taamanikkut. Kalaallit angusaannik qanoq eqqaamavigit? Taamanikkut pissartanngornersut eqqaamanngilara. Tamatuma nalaani tassa. Naluara massakkut suli tunniunneqartarnersoq fair play. Suu tassa fair play taanna timersuutini tamani atuuppoq. Soorlu ippassaq suloqartuninngaanniit aallakaatitsinitsinni malugineqarsimassagunarsuuvoq ujaminnatsitsilernermi, fair playimi nersornaasiisoqarpoq nunaguminngaanneersoq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni inussiarnerluni timersortartorpalaarlunilu pissusilersortoq taanna fair playmik tunineqarpoq. Ajunngivissumik inissillugu iserteriaraluarpaa kisiannili Alaskaminngaanneersut anisimmassuk Alberta North aallartitsinermini iluatsitsinngilaq. Aatsaaginnaq unamminermi siuliani Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi nilliasorpassuit iggiartik qasuersaartilaarallarpaat uku allamiuinnaammata tupinnanngitsumik nilliasoqarpallaanngilaq. Nunaqqataa taama nilliarujussuannginnamik. Uku Alaskaminngaanneersorpaalussuit isiginnaaqataagaluarput aamma Albertaminngaanneersut. Arlallit aqisillaqqittukasiugaluarput Albertaminngaanneersoq aatsaaginnaq nummer 10-mik kiatilik Kennedy Gray ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Isertitsisoqanngippat unammineq sivitsorneqariaannaavoq. Inuusuttuaqqat nukarliit finalerneranni piffissaritinneqartoq minutsit 14-it marloriarlugit naammassimmat tamarmik marloraarlutik naligiiginnarmata unammineq sivitsorneqarnikuuvoq sakkortuallaamik sakassimmat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa unamminerup sivitsorneqarnerani golden goal atortinneqarpoq. Taannalu piffissaliunneqartoq naammassippat suli isertitsisoqarani straffemik naggaserneqartussaalluni. 2002-mi uani Illorsuarmi timersortarfimmi finalertoqarmat taamanikkut unammineq sivitsorneqareersoq angutit inuusuttuaqqat nunatsinninngaanneersut unammineq sivitsorneqareersoq straffeqattaarnermi ajuaammata immaqa uuma Illorsuup qalia qangattangajassuinnarpoq pikkunaqisumik taamanikkut finaleramik. Sukkarujussuanngillat uku unammisut. Immaqa sapaatip akunnera una naallugu unammisaqattaarsimanerup kinguneranik nukiit kingulliit atorlugit finale una naammassiniarsarivaat. Sungiusaasuat takanna ilungersorluni nukingisaarisupilussuugaluarpoq, tassami aamma piffissaq naammassingaalerami unamminermut piffissaliunneqartoq minutsit 12-ingajalluinnaat ingerlareerput. Noah, illit eqqaamasaqarpit kalaallit arsaartartuini fair play-mi tunisittoqarnikuunersoq? Suu, tunisittoqartarnikuuvoq kisianni atii eqqaamaqqissaannginnakkit, kisianni ukiut ingerlaneranni kalaallit arsaattartut, illup iluani arsaattartut Arctic Winter Gameseqarnerani nuannarineqartartorujussuupput. Niviarsiaqqat nukappiaqqallu tamarmik. Minutsit 13-ingajaat ingerlareerput. Isertitsisoqanngippat soorluuna unammineq sivitsorneqalersoq. Minutsit kingulleq atorlugu Alaska isertitseriasaanngippat teqeqquaniit maannakkut aallartitsisussanngoramik. Isertereersinnaavaa sekundit 35. Tassalu soorluuna unammineq sivitsorneqarnialersoq. Sekundit kingulliit atorlugit iserteriarluinnaqqissaarpaa. Arsaq anivoq. Aamma taamaalilluni finalemi piffissaliunneqartoq minutsit 14-it marloriarlugit naammassivoq. Taamaalilluni unammineq minutsit tallimat marloriarlugit sivisussuseqartumik sivitsorneqartussanngorpoq. Minutsit taakku ingerlaneranni arlaat isertitseqqaartoq ajugaasuutinneqassaaq. Unammisut qasuersaartillatsiarneqareerpata taava anføreriusut makitseqqissapput. Makitsereeriarpata unamminerup sivitsorneqarnerani kikkut arsamik aallartitseqqaartuussanersut aalajangerneqarumaarpoq. Ullumikkut unammersuarnerit ingerlanneqarneranni unamminerit atutornartut ilagivaat indianerit timersuutaanni qasussuarmik ajattaalluni pole pushimik taaneqartartumi unammineq taanna Ukaliusap atuarfiata silataani pivoq ullaap tungaani taakku aallartipput. Taakku aamma atutornartartorujussuupput. Kingullermik kalaallit angutit pinersimasut pissartanngornikuupput pole pushimi. Ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersut pissanganarpoq. Taavalu snowboarderluni unamminerit ippassaq pisussaagaluit taamaatiinnarneqarnikuusut, imaluunniit kinguartinneqarnikuusut ullumikkut naammassiniarneqarput. Taava KNR2-kkut malinnaaffigineqarsinnaapput Issittormiut timersuutaanni Arctic Sportsimi unammersuarnerit. Ullumikkut angutit inersimasut one foot high kickerlutik unammipput. Taavalu unammersuarnermut naggasiullugu knuckle hopimik taaneqartartoq unammissutigineqartussaalluni aamma taakku alutornartartorujussuupput malinnaaffigalugit. Finalertut malinnaaffigisagut. Piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik ataaseraarlutik naligiiginnareerlutik maannakkut unamminerup sivitsorneqarnerani aallartittussanngorput. Alberta North makitsinermi arsamik aallartitseqqaartussanngorpoq. Naligiittorujussuupput paarlakaajaallutik arsamik ingerlatsisuuneruneq atortarpaat. Aamma immaqa oqarsinnaavugut qallunaatut oqaatigisarneratut defensiviupajaartumik arsariaaseqaramik mianersungaatsiarlutik, taamaattumik maannamut måleriarnissamut periarfissat amerlarujussuarnikuunngillat. Aa. Tassa malunnarpoq tunuarsimaarnerup kajuttut, ingammik uani Alaskarmiut defensiviunerup niarpasipput. Ajunngivissumik saltoqattaaripallakkaluarpaa Alberta Northiminngaanneersup Ashley Jelinsip. Overskud. Tunuaninngaanniit sakattarneqarmat. Frisparkertinneqarput takanna Alaskarmiut sungiusaasuat sinaatungaaninngaanniit ilungersoqataasupilussuugaluarpoq. Dommerimut isumaqataasimannginnami aatsaaginnaq suaartartoq takusinnaavara. Alaskaminngaanneersup unammisani nusummagu maannakkut Alberta North frisparkertussanngortinneqarpoq. Sungiusaasuat nuannarivallaaqaaq, ersarissorujussuarmik nusukkaa, dommerimut ussersorneq taamaattoqanngitsoq. Sungiusaasup aappaa pissiaannartoq takanna Alaskarmiut sungiusaasuat nikorfalluni siumut utimullu pisoqattaarluni ilungersoqataasupilussuaq. Nuanniippoq aamma isiginnaarlugu. Ilungersoqataakuttoorpoq. Suu. Immaqa kiammut ippuppaa takanna. Tunniussinerliornerit arlaqaalupput uani unamminermi. Ingammik arsarnerup sivitsoriartornera malillugu kukkuneri, kukkuluttornikujuit takkussuukkiartulertarput immaqa qasunerup piani. Tassalu minutsi ataaseq missiliorlugu amigaataavoq unamminerup sivitsorneqarnerata immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Alberta Northiminngaanniit arsaq anisinneqarmat. Alaskap aallartereerlugu ajunngivissumik isertilaarpaa. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Alberta Northiminngaanneersup Bailey Rickardip. Nalunaaqutaq unitsinneqalaarallarpoq. Kukkuffiusup nalaaniit arsaq aallartinneqassammat. Noah immaqa ukua finalertussat nukappissat angajulliit eqqaalaartuugutsigit marlunut aallartittussat. Una aqutsisorinerpasittangaat tunuaninngaanniit Marco Geisler. Aap, assut taanna ataasinngormat aallakaatitsinitsinni takutitsilluaqisoq. Qilanaarnarpoq takussallugu aamma. Suu. Iliilumi. Aap. Aamma unamminerit arlalialukasiit aqqusaareeramikkit ataasinngornerminngaanniit imminnut sungiukkiartornerat sumut killinnersoq tassani takujumaarparput. Tassalu unamminerup sivitsorneqarnerani piffissaliunneqartoq siulleq naammassivoq, minutsit tallimat suli ingerlaqqissapput. Isertitseqqaartut ajugaassapput. Minutsit tallimat tulliuttut ingerlaneranni isertitsisoqanngippat straffeqattaassapput. Takussavarput una unammineq sivitsorneqarmat finalertussat tulliuttut akappiaqqat angajulliit aallartiffissaat kinguartiallanneqassanersoq, unammisussat siulii kissassernissamut unammiffiup iluani periarfissaqartilluarlugit unamminerit ingerlanneqarnikuugamik. Takussavarput nalunaaqutaq marluk eqqorlugu unammineq tulliuttoq aallartinneqarumaarnersoq. Kisianni maluginiarpara unamminerparujussuugaluarput futsalimi unammisaqattaarnermi pisut, taamaattoq ullut taakku ingerlaneranni piffissaq naatsorsuutigineqartoq malillugu unamminerit naammassisaqattaarput, ajunngitsorujussuarmik taakku ingerlapput. Alaska arsamik aallartitseqqaarpoq. Isiginnaartumik kikkut illersorpaat ilaa. Ilaa. Illit kikkut illersorpigit? Illersimaqanngiinnarallarpunga uani. Aarit, tassalu golden goal. Alaskamiut. Pissarsiarivaat. Sungiusaasuat ilungersoqataanikuukasoq soorunami aamma ilummut arpaannaq arsartuminut eqitaariartorpoq. Alberta North minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut isertitsillutik siuaqqaartut. Unamminermut piffissaliunneqartoq naammassiartulersoq. Alaska isertitsilluni unamminerup sivitsorneqarnissaa anguaa. Unamminerullu sivitsorneqarnerani minutsit tallimat siulliit isertitsisoqanngereersoq. Tassa maanna sekundit 43-innaat ingerlareersut mumereernermi. Alaska isertitsimmat taamaalilluni 2016-imi Arctic Winter Gameseqarnerani arnat inuusuttuaqqat angajulliit futsalimi unammersuarneranni Alaska pissartanngorpoq. Nummer to-nngorput Alberta North. Taavalu bronzennapput arnat inuusuttuaqqat angajulliit. Taannartaa kiusinnerusukkut uterfigiumaarparput. Tassalu Alaskarmiut isiginnaartunut qujareerlutik unammisaminnut maannakkut assammittaalutik qujapput, tupinnanngilaq Alberta Northiminngaanneersut takanna pakatsisimarpatiserujussuupput. Nalunaaqutaq marlunngulerpat angutit inuusuttuaqqat angajulliit ajugaanniutivinnarata aallartilerpat Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarluta. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maannakkut nangeqqikkorput. Ekstra. Unammisussat tulliit aallartilersut tassaapput angutit inuusuttuaqqat angajulliit ajugaaniutivittussat nunatsinninngaanniit unammisussat tassaapput René Abelsen Petersen, Lukas Sørensen, Bastian Hindby Rosing, Aputsiaq Nathansen, Lars Markussen, Nicky Petersen, Malik Mølgaard Lennert, Roar Geisler aamma Marco Geisler, sungiusaasoralugu Kent Kielsen. Assorsuaq ulluni siullerni taakku takutitsilluaqattaarnikut suli maannamut ajorsartinneqanngitsut qularnaalluartumik ajugaasaqattaartut finalemi neriulluarfigeqaagut. Nukappiaqqat nukarliit ingerlalluarsimagaluaqalutik finalemi iluatsitsinngitsuulaarmata oqaatigisariaqarparput finale unamminerni siuliini allaanerujuaannarpoq, qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, kisianni soorunami pitsaanerpaaq neriuutigaarput. Kalaallit unammisassaat tassaapput Alaskaminngaanneersut Jack Green, Nathan Dieckhaus, Sebastian Swede Mittelstadt, Paul Cope, Samuel Twenhafel, Jackson Norberg, Nathaniel Walsh, Drew Risk, Ethan Rager, sungiusaasoralugu Ivalai Ulvi. Siulliullutik Alaskaminngaanneersut iseriartorput, kalaallit iserpatit takussavarsi nilliasut nippangaatsiassapput. Iseramik qungajuallannerat malunnaq isiginnaartut nilliarrammata. Saana qiiammoqquaa. Assorsuaq pissanganartut ukiuni tulliuttuni malinnaaffigissallugit aappaluttunik kiatillit kalaallit angutit inuusuttuaqqat. Uani unamminermi aqutsisuussapput Daniel Jakobsen Nuumminngaanneersoq aammalu Albert Brandt Qeqertarsuarminngaanneersoq. Alaskaminngaanneersut maannakkut arsartui ilisaritinneqarput. Lars Peter, uani unamminermi unammisassaat Alaskarmiut aamma pikkorissukasiupput, suut kalaallit sakkugissanerpaat uani? Tassa uani isaannginneranni træneri sungiusaasuat oqaluutillatsiarnerani aperigakku, apersulaarakku, unammineq siulleq 4-1-imi ajugaaffigisimavaat. Taava kisianni ukua uanga nammineq isinni pikkorissorujussuartaqarpoq Alaskarmiut. Normu 9, eqqaamanerlunngikkukku normu 9, tassa aqutsisoorigamikku taanna aqutsillualaavittartoq. Kampi siullermi taanna ajornartorsiutiginiarsareqpasinnagu kalaallit arsarami iluatsilluarlutik imminnut arsaqatigiillutik arsaramik imaattoq ajugaaffigerujuppaat 4-1-imi. Neriuppunga aaqqiivallaangaatsiarsimassanngitsoq Alaskarmiut. Ukua nukarliit finaleramik akeraa aaqqiingaatsiarsimagamik ajorsartut taamaalillutik isaratittoorlutik. Ukua neriuppunga piareersimaffigissagaat arlaannik aaqqiiniarsimasinnaaneri Alaskarmiut. Aamma ukua eqqaama